Пратеникот од Европскиот фронт Белерин Беџети го најави почетокот на постапката за обезбедување на потребните потписи од пратеници за иницирање уставни измени. Тој ги повика сите пратеници да ја поддржат оваа иницијатива, бидејќи како што додаде, нашата земја изгубила 2 цели години во процесот на евроинтеграција. Беџети очекува предлогот за уставни измени да може да биде поднесен од најмалку 30 пратеници. Prandaj duke filluar nga sot u bëjmë thirrje të gjithë deputetëve në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, si shumicës parlamentare, ashtu edhe të opozitës, përfshirë deputetët e Aleancës për shqiptarët të zotit Taravari dhe zotit Sela, PDSH-s, deputetët e pavarur, si dhe përfaqësuesit e të gjitha partive politike që e shohin të ardhmen e vendit në Bashkimin Evropian, e sidomos deputetët e Vlenit, që të japin mbështetjen e tyre duke nënshkruar këtë iniciativë. Од Вленје оценија ваквата иницијатива како несериозна, сметајќи ја повеќе за пародија отколку за институционален предлог што заслужува сериозен третман. Еден од лидерите на Влен, Билјал Касами, изјави дека ова идеја служи за задржување на партиските активисти. BD pati 20 vite për të promovuar ndryshime kushtetuese dhe për të avancuar të drejtat kolektive të shqiptarëve. Sot, kur BD është para shpartallimit të saj përfundimtar, sepse veç më po e shohim dita ditës që antarët e koalicionit të AKI-s po largohen nga ky subjekt politik, për të mbajtur edhe më tutje shpresën antarëve të BD-s, ajo po del me ide të mëdha. Инаку и Влени дуи се за уставни измени, но без гласовите на ВМРО ДПМН не може да се обезбеди двотретинско мнозинство.